Dyma fideo byr i'ch cynorthwyo i Chwilota drwy gatalog ar-lein yr Archifau Chasgliadau Arbennig. Y ffordd symlaf o Chwilota yw i deipio gair neu derm yn y blwch ar dop dde'r sgrin ac yna clicio'r botwm canfod. Enghraifft, wrth chwilota am y term furlough, mae 2 eitem yn ymddangos ar y rhestr o ganlyniadau. Cliciwch ar un o'r eitemau mwyn cael disgrifiad mwy manwl. Dyma lythyr ysgrifennwyd gan Isaiah Brooks Jones ym 1916. Os ymweld y llythyr yma yn yr archifdy, neu i wneud cais am gopi ohono, gwnewch gofnod o'r rhif cyfeiriad. Yn yr achos yma, BMSS 29381. Uwch ben y disgrifiad, mi welwch fod cofnod o ba gasgliad yn union y daw'r eitem yma. Ynghyd â manylion am leoliad yr eitem oddi fewn i'r casgliad. Cliciwch ar y botwm nesaf ar waelod y sgrin i weld disgrifiad o'r eitem arall oedd ar y rhestr o ganlyniadau. Mae'r wybodaeth ar ben y sgrin yn datgelu fod yr eitem yma yn perthyn i gasgliad o'r enw Porth yr Aur. Mae modd darganfod mwy am y casgliad yma drwy glicio ar y teitl fel hyn. Mae modd defnyddio mwy nag un gair i chwilota, a gallwch defnyddio'r arwydd plus i wneud hyn. Enghraifft, wrth chwilota o dan slaves ar enw lle Clarendon, fe gawn restr o ganlyniadau sy'n cynnwys y gair slaves ar enw Clarendon. Beth am wneud chwiliad arall? Mae modd defnyddio'r arwydd meinws mwyn eithrio gair o'r chwiliad. Mae'r rhestr o ganlyniadau yma yn dangos cofnodion efo'r enw lle Bangor, ond heb yr enw University. Mae'n bwysig dewis y geiriau cywir wrth chwilota, a gallwch defnyddio dyfynodau dwbl mwyn gwneud hyn. Wrth chwilota am railway station efo dyfynodau dwbl, fe gewch ganlyniadau lle mae'r ddau air yn ymddangos gyda'i gilydd yn yr union drefn. Os yw'r ffordd syml yma o chwilota yn darganfod gormod o ganlyniadau, mae modd i chi fireinio eich chwiliad drwy glicio ar y botwm chwilio'r catalog. Wrth chwilio fel hyn, mae modd chwilota drwy gynnwys mwy nag un maes. Enghraifft, os rown ni eisteddfod o dan unrhyw destun a 1907 o dan dyddiad a chlicio'r botwm chwilio, fe gawn 24 o ganlyniadau. Fe welwch yma fod y disgrifiad wedi ysgrifennu yn Gymraeg. Y rheswm am hyn yw oherwydd mae Cymraeg yw iaith y ddogfen wreiddiol. Os yw'r gwreiddiol yn Saesneg, mae'r disgrifiad yn Saesneg. Dyma enghraifft arall o chwiliad mwy manwl. Wrth chwilio o dan Anglesey, map
ac 18th century, fe gawn ni ddwy eitem yn unig yn y rhestr ganlyniadau. Wrth ddefnyddio'r catalog ar-lein, mae'n bwysig defnyddio geiriau cywir wrth chwilio. Neu, os yw'r chwiliad yn aflwyddiannus, defnyddiwch eiriau sy'n berthnasol i'r pwnc. Enghraifft, os oes gennych chi ddiddordeb mewn addysg, pam na wnewch chi chwilota am ysgolion neu ddisgyblion. Mae sillafiad geiriau yn bwysig hefyd wrth chwilio, yn arbennig gydag enwau llefydd. Enghraifft, mae dwy sillafiad ar gael ar gyfer yr enw Llandygau. Llandygau gydag E a Llandygau gydag Y. Fel y gwelwch, mae'r canlyniadau yn ddipyn gwahanol ar gyfer y chwiliadau hyn. Gobeithio eich bod wedi cael budd o'r fideo yma a'i fod wedi darparu cyngor da i chi ar sut i chwilota ein catalog ar-lein. Edrych ymlaen yn arw eich gweld yn fuan yn yr archifdy.